dweud, mae Alice yn dweud, yn Alice yn Gwlad Hyd. Mae bob amser yn 6 o'r gloch nawr yn yr is-ymwybod. Does dim amser i gael yn yr ymwybod. Plentyn bach yn breuddwydio yn cael yr hynlle, oedd e'n ôl y dyn mewn oed yn cael hynlle, nôl yn yr un byd â'r plentyn bach. A mae Virginia Woolf yn dweud am Lewis Carroll, a mae hyn yn wir am yn had ac am Caradog Pritchard yn arbennig. Roedd plentyndod wedi aros tu fewn iddo yn gyfan ac yn ddigyfnewid. Ni fedrai ei chwalu. A gan fod y plentyndod yn aros tu fewn iddo yn ddigyfnewid, fedrai wneud yr hyn na fedrodd neb arall ei wneud. Gallai ddychwelyd i'r byd hwnnw a'i ail greu. A dyna'i wirth, dyna'i cyfaredd dawn y cyfaredd. Ac oedd e'n blentyn bach wedi ffoi i fi darllen. Oedd e'n dweud, oedd e'n mynd â 2 stompyn canwll i'r gwely, ynddo fe? A wedyn pan oedd un yn diffodd yn cynnu yr un arall, a i fam yn meddwl mae 1 stompyn canwll oedd gyda chi. Ac oedd e'n darllen a darllen a darllen. A chi'n mynd mewn i fyd, lle does na ddim trafferthion, y myd y stori. Yn os e, mae'n antur, mae'n ramant. Mae'r awyr yn las o hyd, a mae'r arwyr yn ennill o hyd, yndyn nhw, yn y byd bach na. Popeth yn ramant. A dyna'r allwedd gyda i ddeall un o feryll. A wedyn, gai ddweud hyn, mae yna bobl yn Llanydda, a gyda ni, os fwy o feirdd yn unrhyw wlad yn y byd na Cymru. Wir i chi. A pofyn i chi siarad am farch, ydy. A mae hynny'n beth da, gwych iawn. Oedd George Borrow yn gweud rhywbeth tebyg gyda i. Nawr te, ond mae yna wahaniaeth rhwng llenor mawr. A llenor, wahaniaeth rhwng bardd mawr a bardd. Rheidrwydd i'w sgrifennu i'r bardd mawr a'r llenor mawr. Does dim dewis gyda fi. Mae beth sy'n tu fewn yn gwasgu am gael do mas. Mae'r plentyn dioddefus na yn llefen ac yn crio am gael do mas ac am gymynegiant. A mae'n cael mynegiant yn y straeon ac yn... Peth arall. Graham Greene yn defnyddio'r gair